ludzie kaczuszki dalej przybywają na bagnach. Spokojnie sobie wypoczywają. Nie boją się mnie, to bardzo mi się podoba. Ja też staram się bardzo powoli przemieszczać, cicho się zachowywać, nie robić jakichś gwałtownych ruchów. Przygotowują się, odpoczywają, bo niestety ludzie za parę godzin burza będzie. I do wieczora będzie padać prawdopodobnie. To już nie będzie tak ciekawie dla tych zwierzaków, ale mają gdzie się tutaj ukryć, nie ma co się oszukiwać. Teren naprawdę fenomenalny tutaj do ukrycia. Nawet pod tą kładką mogą się schować i się tutaj ukryć. Pozdrawiam Was. Miłego dnia życzę.